strong, but also mentally strong. We have a great community here at Base. This is a big part of people's lives, and it's more than just working out. We really have become an important part of people's lives, and so it's great to be back in action. Today's talk is the future of the fitness industry, but really it's about what's happening right now, today, how we are preparing at Base to open back up safely, and then also we'll talk about how that will affect the fitness industry moving forwards. So to give you some context, I'll tell you a bit about myself and also our studio here at Base. My name is Jack Thomas. I'm the founder and CEO of Base, this company. We have 3 studios, 3 locations in Bangkok. This is our newest location, Base Amarin. Our first one opened almost 4 years ago in Thonglor, Sukhumvit Soi 36. Base Saturn was opened a year later, and then we opened this location. I have been in Thailand a long time, 15 years, for another studio called The Lab. Worked my way to managing director of that company, and then 4 years ago we set up this company, Base. What is Base? We offer fitness. It's on the premium end of the market. Okay, so we're on the very higher end. So we have very well qualified coaches who give 100% to each and every session. We are priced on the premium end of the market as well. And so for that reason, it's a very different offering than you would get at, say, Fitness First or Anytime Fitness. We don't offer open gym, where people can just come in and do their own training. It is all group class fitness, where you would have a coach coaching 3, 5, 10 people, and also personal training. And I'll let Guy catch up a little bit on where we are so far. There's 2 big things that make our concept different and make it stand out. One is our combination of HIIT cardio and strength training. So for our HIIT cardio, we use treadmills, rowing machines, and bikes. For strength training, we use dumbbells, TRX, kettlebells, so mostly free weights. And the other big part of our concept is our baseline technology. So that is a system of recording and tracking your results as you go through the workout. Now, we have developed this technology from scratch. It is exclusive to Base. Nobody else has it. And it really helps us to stand out as being very different in the market, not just in Bangkok, but also internationally. And with this technology, we are looking to go to other bigger fitness markets in Asia. But I'll come on to that a bit later. So I stay very connected with the fitness industry around Asia. I have friends in Singapore and Hong Kong. So I've got a good idea of what's happening, what's going on in the industry. Something that's helped me to develop those connections has been the Fitness Business Asia podcast, which is a resource that I run. It's been running for 18 months. We are 100 episodes in. It's a mix of podcasts from myself, where I talk about just how to run an industry-leading gym, and also interviews from fitness leaders from around Asia. So the reason I'm telling you about that is because it puts me in a good position to let you guys know what we can expect to happen in the fitness industry moving forwards in the next months and years. ย
รู้อินไซต์ของแต่ละพื้นที่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคตบ้างก็เขาจะเอาที่เขาคอนเนคกับทุกคนมาแชร์ให้ทุกคนในโลกได้ So I want to tell you guys about some of the measures that we are taking in base, and for us, there's two considerations. One is what the government have asked us to do, but really it's what we know we need to do to make this safe. So the government have certain regulations. We know that as a business we need to go above and beyond. The reason we need to do that is to protect our staff and our team, also of course to protect our members, but also just make sure they feel 100% comfortable coming into base. So when we've been working very hard in the background to develop these measures and to make sure they're communicated very well to all of our members. So a lot of work has gone into making sure that everything is as it should be. And then with that, we've communicated and got feedback from our members. What measures did they want to see? What would make them feel comfortable about coming into base? So a lot of work has gone into this. I will run through the measures one by one. So the first one, of course, temperature checks upon entry to make sure that no one has a fever. Of course, there are many temperature checks happening around Bangkok. It's just important that we know everyone who comes into here does not have a fever. No physical contact. So normally, 6 months ago, there's a lot of high fives, a lot of fist bumps, maybe a hug here and there. Of course, that's off the menu for now. So no physical contact policy. And as a studio at the top of the fitness industry, personal coaching is a very important part of that. So we need to become very good at using verbal cues. So we've actually done internal training to make sure that our coaches can coach without actually touching the members. ก็อันนี้เป็นเมเจอร์ที่เราเป็นกฎเพิ่มเติมที่เราทำในเบสค่ะคือเราคอนซิเดอร์2 เรื่องก็คืออย่างแรกคือรัฐบาลให้ทำอะไรบ้างอย่างที่2คือแล้วเราคิดว่าอะไรบ้างที่นอกเหนือจากที่รัฐบาลต้องให้เราทำแต่เราคิดว่ามันจะปลอดภัยและทำให้ทั้งสตาฟแล้วก็ลูกค้าค่ะมั่นใจได้เพิ่มขึ้นก็คือเราทำงานแบบเยอะมากด้านหลังที่ทำให้ทุกคนมั่นใจว่าเข้ามาใช้บริการปลอดภัยทุกคนไม่ยังมีคอนเซิร์นว่าฟิตเนสมันอันตรายเนาะก็อย่างข้อแรกค่ะก็คือไปทุกที่ก็มีตอนนี้ก็คือตรวจอุณหภูมิข้อ2คือไม่มีการสัมผัสร่างกายกันเพราะปกติคือถ้าเล่นเสร็จก็จะมีไฮไฟว์หรือกอดอะไรเงี้ยเยอะมากแล้วสำหรับเทรนเนอร์ค่ะก็คือถ้าขวากล้ามนิดนึงนะคะอะไรอย่างเงี้ยคือจะมีการใช้มือเยอะตอนนี้คือทุกอย่างเป็นไม่มีสัมผัสหมดเราเปลี่ยนอะไรอย่างแรก We have compulsory mask usage all around the studio and amongst staff as well. The coaches are wearing face shields or masks. Now for members, when they're exercising, when they're doing hard, rigorous exercise, the recommendation from the Department of Health is that you don't wear a mask. It's not healthy or not good for you. So that's why we have the other measures in place, such as physical distancing. We have reduced the amount of people that we have in a class. Usually we would have, at its highest level, 25 to 30 people. For now, we only have 10 people. So that's about 30% of our normal capacity. We have hand gel and spray available all around the studio at many points, so it's very easy for the members to clean the equipment. And we've also taken out the recreational area. One of the great things about base is that people kind of hang out after the class and before the class, but we understand that now that's not such a great idea. So we've taken away the hangout area, it's more coming in, leaving. But I think it's also important to say at this point, it's really important that members still have a good time here. You know, they come here to be inspired, they come here to have fun. These measures are very important, but we've done everything we can to make sure that this is still a good, fun, exciting place to come, because that's what keeps people coming, that's what keeps them motivated, and importantly, that's what keeps them healthy and strong as well. อย่างข้อต่อมาคือใส่มาสก์ค่ะมันก็มีคนถามเยอะมากว่าเราต้องใส่มาสก์ออกกำลังกายไหมซึ่งจริงๆถ้าตามกระทรวงของไทยอะค่ะกระทรวงสาธารณสุขเขาไม่แนะนำให้ใส่มาสก์ถ้าเกิดเรากำลังออกกำลังกายแบบหนักเพราะฉะนั้นเราก็คือจะแนะนำให้ลูกค้าใส่แค่ตอนที่เข้ามารอใช้บริการเฉยๆตอนที่ออกกำลังกายคือให้ถอดได้แล้วก็เพราะอันนี้ค่ะทำให้เราไม่ได้ใส่มาสก์ก็จริงแต่เราเลยมีเมเจอร์ข้อต่อมาก็คือการ physical distancing คือในคลาสจริงๆปกติของเรามันได้ถึง 25-30 เท่านั้นตอนนี้มันตัดเหลือแค่10 คนอาทิตย์หน้าจะมีเพิ่มเป็น12 บางคลาสซึ่งจริงๆ capacity มันเหลือแค่ 30% เท่านั้นคือลูกค้าแทบจะมีที่แบบใหญ่มากต่อ1 คนค่ะแล้วก็ข้อต่อมาเป็นเรามีสเปรย์ค่ะไว้ที่ลูกค้าซึ่งทุกคนเห็นก็จะมีอยู่ตามห้องคือหลังจากเขาออกกำลังกาย1 ครั้งเขาสามารถเช็ดอุปกรณ์ได้ตลอดเวลาเขาทำให้สะอาดขึ้นอีกอันนึงคือเราเอาโต๊ะข้างนอกออกสังเกตว่าจะไม่มีที่ให้ลูกค้านั่งเพราะเราไม่ได้อยากให้คนมาอัดกันในพื้นที่นานๆค่ะก็คือเรายังอยากให้บริการให้มันสนุกอยู่แต่เราก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยด้วยตรงนี้ก็เลยจะมีมุมออกไปก่อน Clean,
Providing a clean environment, has always been very important to us and Base, and we've always had a very strong cleaning schedule, but now we've added in more deep cleaning at the beginning of the day, at the end of the day, and also periodically throughout the day during quiet periods. So that's something that we've added in. We've also taken away as many touch points as we can. So we have a dedicated app so people can book their session. When they come in, if they haven't booked, it would just be done verbally to front desk so they can book them into the class. So it means that it's very easy for clients, to come in and not touch anything. We are doing advanced booking only. So that means that we don't take cash at the front desk. So people can book online, book their sessions, pay for them, and they don't need to touch anything. We've also have the Bai Chana app, of course, so the clients can check in. Hopefully there are no more cases in Thailand, but if there are, of course, that's an important part in making sure they can be contacted, anyone they might have come into contact with. And then we're going to come into the redesigned classes. We've changed some of the formats and the structures of the class just to make them safer and cleaner, but we'll come on to that in a moment. ค่ะก็อย่างข้อต่อมาคือปกติเราจะมีทำความสะอาดตารางปล่อยอยู่แล้วคือหลักทุกคลาสเราจะมีทำความสะอาดแต่ตอนนี้เรามีเพิ่มสเกลที่ไปเรียกว่า deep clean ค่ะคือทำความสะอาดอุปกรณ์หรือแบบมากขึ้นแบบทั้งพื้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพิ่มขึ้น2 ครั้งต่อวันแล้วก็ต่อมาก็คือเรามีไทยชนะก็เราหวังว่าจะไม่ได้มีเคสเพิ่มขึ้นแต่ถ้าเกิดสมมติมันมีขึ้นมาเราก็จะต้องติดต่อทุกคนให้ได้ตามคอนแทคที่เขาเช็คอินไว้ค่ะแล้วก็อันต่อมาเดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียดทีหลังก็คือเป็นเรื่องของการเปลี่ยนฟอร์แมตคลาสให้มันปลอดภัยมากขึ้น So just going to come to the redesigned classes. So typically in our industry, people do circuit training where they move around and kind of share a lot of equipment. That is like a typical structure of a class. We have changed the way that we do our classes so that we spend 5 minutes on one station and then we have a long break where members can wipe down any equipment they've used. They have time to wipe the next piece of equipment they're going to use. So no one has to use any equipment which hasn't been cleaned, hasn't been wiped. And actually it's been beautiful to see members really throwing themselves into that. Everyone's very happy to help out. Everyone's really taking responsibility, which is really nice to see. Every single one of our members has really stepped up and made sure that it's a very clean environment, which is great. We have 20-minute breaks now between class, so we have numerous cleaning staff that can come in, make sure the area is very clean before the next class starts. Face shields, of course, we've already gone through that with for the coaches, and then of course compulsory booking that we have gone through just to make it as clean and as safe as we possibly can. So with these measures, we are very, very confident this is as safe as it could possibly be. It's certainly safer than going on the SkyTrain. It's going to be safer than most other places in Bangkok. Another little feature that we have is air purifiers. Now they make the air very clean in here. We actually got them about 6 months ago when the air quality was not so good. But another benefit to that is that it makes it more difficult for viruses to spread. So we have a lot of things in place, in summary, to make sure this environment is as safe and as clean as it can be. ค่ะก็อันนี้เป็นตัวเมเจอร์ของคลาสเพิ่มเติมนะคะที่เราบอกว่าเราทำให้คลาสมันปลอดภัยมากขึ้นอย่างแรกคือลดไซส์ก็คือคลาสมันเล็กลงแล้วก็เราเพิ่มจากเมื่อก่อนเป็น10 นาทีระหว่างคลาสก็ให้แม่บ้านมาเช็คอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้มันจะเปลี่ยนเป็น20เพื่อดีคลีนได้มากขึ้นข้อต่อมาคือปกติถ้าเราไปตามฟิตเนสถ้าเราเห็นคำว่า circuit training ค่ะคือลูกค้าจะเปลี่ยนสถานีเร็วมากแล้วทำให้เขาต้องใช้อุปกรณ์ร่วมกับคนอื่นโดยที่มันยังไม่ทำความสะอาดตอนนี้เราก็เลยเปลี่ยนให้เป็น1 คนจะใช้เวลา1 สถานีค่ะ5 นาทีเสร็จแล้วพัก2 นาทีซึ่งทำให้เขาใช้เวลา1 อันนะคะนานขึ้นแต่ว่าเขาจะไม่ต้องสัมผัสอุปกรณ์ที่ยังไม่ได้ผ่านการเช็ดพอเวลาพักเขาถึงเช็ดตอนนั้นแล้วค่อยใช้ใหม่ก็คือลดการสัมผัสอุปกรณ์ที่คนอื่นใช้มาก่อนหน้าค่ะแล้วก็ต่อมาคือโค้ชต้องใส่หน้ากากอนามัยหรือว่าเฟสชิลด์อย่างใดอย่างหนึ่งตลอดเวลาอันสุดท้ายคือbooking only คือเราไม่รับเงินสดไม่รับการเดินเข้ามาทันทีค่ะก็จะต้องเป็นออนไลน์เท่านั้นลูกค้าสามารถเดินออกกำลังกายโดยไม่ต้องสัมผัสเอง The way that we've chosen to do this is to phase back into somewhat how it looks before. So at the beginning, we've never been through this before. This is a totally new situation to us. So we've never had any experience of this. So at the very beginning, we want to do absolutely 100% everything we can, going above and beyond, and then slowly reintroduce maybe slightly larger classes, have a look at the different procedures that we have, get feedback from members and see how they feel. So we decided to do it in a phase-by-phase process. So what we told you today is phase 1. We will keep
analyzing and making sure that the measures are correct, making sure that people are comfortable before we start to relax any of this. And of course, it will always be in line with the Thai government advice, World Health Organization advice. So we have opened branch by branch. First, we had personal training in Songlaw only, make sure everything was okay. Then we had personal training in Amarin. Then we had group classes in Songlaw. Then we opened up Saturn. So we think it's very important to just go small step by small step, making sure that everything is okay before we open up more. You know, that's worked very well for us up to now. การเปิดของเรากลับมาเปิดอีกครั้งนึงเราพยายามจะค่อยๆทำให้มันเป็นสเต็ปเล็กๆเราไม่ได้แบบเปิดมาทุกรัฐบาลให้เปิดปุ๊บเปิดทุกสาขาเปิดทุกบริการเราคิดว่ามันเป็นสเต็ปที่กว้างเกินไปเราเลยเปลี่ยนเป็นอย่างแรกคือเปิดเป็น personal training คือเทรนเนอร์ส่วนตัว1 ต่อ 1มันควบคุมความสะอาดและอาหารง่ายกว่าที่สาขาของเราสาขาเดียวต่อมาค่อยเปลี่ยนเป็นเพิ่มมาที่อมรินทร์ต่อมาค่อยเพิ่มเป็นที่สาขาแต่เราค่อยเพิ่มคลาสเพราะว่ามันจะมีคนมากขึ้นนู่นนี่นั่นเราก็ทำให้มันควบคุมยากขึ้นแล้วคือค่อยๆทุกอย่างเป็นสเต็ปอะค่ะแล้วก็ทั้งหมดนี้คือเราติดตามประกาศของทางรัฐบาลแล้วก็ฮูตลอดเวลาว่าเขาแนะนำให้เราทำเมเจอร์อะไรเพิ่มเติมบ้าง Okay, so I want to talk about some of the challenges that we are going through as an industry now. So I think the first one is member confidence, you know, and it was a concern really for everybody in the fitness industry around the world. How will members feel when they come back? And there was a lot of talk about people will never want to come back into a gym again. They'll be very scared. Maybe it will take 6 to 12 months to return back to normal. So that was something that we had to consider, of course, as a business. But we've been very heartened to see that in markets that have stayed open, such as Taiwan, the gyms there are reporting 90% of what they were doing last year. So although coronavirus is present in Taiwan, cases have been quite low, it has been present, but it's a very, very good, strong, encouraging sign. A friend of mine that has a gym in Vietnam, he said in his first week it was 80% that came back, which is huge. And of course now we've opened up in Thailand. I think now it's about 60 or 70% of what it was last year, which I think is brilliant. I'm very, very happy with that. We've also done some surveys to our members. About 60 to 70% said they were ready to come back now. 30% said they needed a bit more time. They needed to know what we were doing at base. They needed to know how the situation developed. 0% said, I'm not ready at all. Maybe I can come back in a few months. And 0% said, I'll never come back. So that was good news. That was an encouraging sign before we've opened up. And now that we have opened, that looks about right, 60 to 70%. I have faith that over the next few months, if we continue to do the right things as a business, and the situation continues to be good here in Thailand, we can win over those 30%. ก็อันนี้จะเป็นเรื่องของเราต้องเจออะไรบ้างกับการที่กลับมาเปิดอีกครั้งนึงอย่างแรกก็คือความเชื่อมั่นของลูกค้าคือก่อนหน้านี้จะมีคนบอกว่าคนจะไม่กลับมายิมอีกแล้วมันรู้สึกมันสกปรกมันจะต้องอันตรายมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าเกิดสมมติเรามองกลับไปที่ไต้หวันค่ะซึ่งไต้หวันเขาก็มีเคสเหมือนกันถึงแม้ว่าเคสเขาจะน้อยมากๆค่ะแต่ว่ายิมที่เรารีเสิร์ชมาค่ะคือตอนนี้ยอดขายหรือว่ายอดผู้ใช้บริการอยู่ที่ประมาณ 90% เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดิมในปีที่แล้วกับอีกยิมนึงในเวียดนามก็คือเหมือนกันค่ะคือยอดคือต่างกันแค่นิดเดียวเท่านั้นกับมีในประเทศไทยค่ะคือถ้าสมมติเราเอาของเราเป็นหลักก่อนที่เราจะเปิดเรามีทำเซอร์เวย์กับลูกค้าก็คือมีคนประมาณ 60-70% ที่บอกว่าเราพร้อมที่จะกลับมาแล้วที่เหลือก็จะเป็นแบบโอเคอาจจะขออีกสักไม่กี่สัปดาห์ก็จะกลับมาจะไม่ 0% เลยที่บอกว่าจะไม่เอาแล้วไม่กลับมาแล้วขอ cancel membership ก็คือไม่มีใช่ก็คือเป็นสัญญาณที่ดีมากว่าคนยังพร้อมที่จะกลับมาใช้บริการถ้าเรายังคงรักษามาตรฐานที่สูงของความสะอาดเอาไว้ค่ะ Another challenge that we face as an industry is government regulation. Now, in Singapore, for example, the government are very strict. So they have very clear guidelines on what they need to do. So it's difficult in Singapore now for gyms to reopen. Here, sometimes the messages are not as clear from the government. So we don't see this as a big challenge because we will always go above and beyond anyway. Whatever the government say we need to do, we will always do more. Because like I said at the beginning, the two things we consider is what the government needs, but then also what's the right thing to do, what do the members need to see, and how can we make it as safe as possible. So around the world, it is a big problem, government regulation for gyms. For us, we feel very comfortable and confident that we can do everything the government's saying and more. ค่ะก็ข้อต่อมาเป็นเรื่องกฎของรัฐบาลค่ะก็คืออย่างที่ทุกคนรู้คือแต่เวลาเขาประกาศมามันจะไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่ในช่วงแรกว่าเราสามารถท
Another challenge that we face, that pretty much everybody in the world faces, is the deeper economic recession that we almost certainly will see after this. Of course, the fitness industry, will be hit by that just like everybody else. Through difficult economic times, opportunities are presented. So often the strong players will survive. The weaker players in any industry, of course, will go bankrupt or they won't survive. If strong businesses can get through the difficult times, you come out the other side stronger. And that's the kind of approach that we are taking. Alongside that, we want to make sure that base becomes like a non-negotiable in people's lives. We've already talked about the community that we have here at base, the high standard of service, the great results that people get. We need to make sure as a company and as a business that we make our service non-negotiable, so that people might maybe go out less, they might drink less, they might spend less in other areas, but they won't give up base because it's such an important part of our lives. And I think that's something that every business needs to consider. How do you make your product completely non-negotiable? How do you make it very low on the list of things that people will cut out? Then you can survive, then you can come out the other side stronger, and that's the mindset that we've adopted here at base. อย่างข้อต่อมาคือสิ่งที่ธุรกิจทุกอันต้องเจอหลังจากนี้ก็คือพิษเศรษฐกิจที่คนอาจจะไม่มีกำลังใช้จ่ายมากเท่าเดิมค่ะแต่ว่าเรามองว่าอันนี้ค่ะที่มันเกิดขึ้นแล้วทำให้ธุรกิจที่อ่อนที่ไม่ได้แข็งแรงมากเท่าไหร่ค่ะอาจจะล้มละลายหรือว่าเจ๊งไปก็จริงแต่ว่าธุรกิจที่แข็งแรงถ้าผ่านช่วงเวลานี้ไปได้ค่ะจะออกมาเป็นโมเดลที่แข็งแรงมากขึ้นซึ่งเรามองอย่างนี้อีกหนึ่ง mindset ที่เราคิดก็คือเราอยากทำให้ product ของเรามันสำคัญมากกับชีวิตคนถึงขั้นที่เขาคิดว่าอะไรก็ได้แต่ฉันยังไม่ตัดเบสออกไปเพราะฉะนั้นเราคิดว่าเนี่ยเป็น approach ที่ถูกต้องสำหรับทุกธุรกิจไม่ว่าคุณจะขายอะไรก็ตามมันต้องสำคัญมากขนาดนั้นว่าฉันออกไปกินข้าวน้อยนอกบ้านน้อยลงก็ได้แต่ว่าฉันจะไม่ตัดการออกกำลังกายที่นี่ออกไปเราคิดว่านี่เป็น approach ที่เราทำมาตลอด So a big part of surviving a time like this, and again, almost every company in the world is going through this, is cutting costs. So that's something that we've looked to do at base, but we will continue to invest in the things that make us great. So baseline technology, we have invested a lot into that. We have a development team in the UK that are building that out. That's something that we will continue spending on because we know that although it's an outgoing, although it's a cost, it will help us get through this time, it will help us be stronger, and it will also help us hit international markets such as Singapore. So we have cut costs where we can, but we will still invest in the things that we need to invest in. ก็อย่างที่ทุกคนก็คงจะต้องทำในถ้าเป็นฐานะเจ้าของธุรกิจก็คือต้องตัดต้นทุนที่ไม่จำเป็นออกไปแต่เรามองว่าโอเคเราต้องตัดต้นทุนก็จริงแต่เราจริงยังเก็บการลงทุนในส่วนที่สำคัญของ business ของเราไว้อย่างของเราอาจจะเป็นตัว Redesigned Technology ซึ่งเราลงทุนไปเยอะมากตัว developer จริงๆค่ะที่ประเทศอังกฤษก็คือเราทำงานกันมานานแล้วก็จะพัฒนาตัวซอฟต์แวร์ตัวนี้ค่ะเราก็จะมองว่าผ่านช่วงนี้ไปตัวนี้แหละที่จะทำให้เรากลายเป็นธุรกิจที่แข็งแรงขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็ยังจะลงทุนจะเป็นการตัวนี้ต่อไปค่ะ So we've talked already about the 70% of people that are happy to come back now, and that's great. That's a really good first step. But what about the other 30%? What do? They don't feel comfortable about coming into base at the moment. They don't feel comfortable about coming into gyms at all. But they still need to stay fit. They still need to stay strong. They still need to stay healthy. And it's also important that they stay connected with other people as well. So for that, we quickly, once lockdown had started, created an online training platform called Base Anywhere. So it was a new thing for us to do. We'd never developed an online training program, but we started working on it straight away because we knew that lockdown probably wasn't going to be 2 weeks at the beginning. It was more likely going to be 2, 3, 4 months or maybe longer. So we started working on that straight away. We housed that platform through a Facebook group. We like Facebook because everyone in Thailand knows Facebook and they use it. Also, there's good opportunities for engagement with the videos. So we provide live workouts, which are done through Zoom, and we still continue to do that now, and also pre-recorded on-demand workouts. Now, those are videos that you can do anywhere, anytime, hence the name Base Anywhere. So our goal for that was 100 members. We thought that was an ambitious goal, but we've got to 150 members, and most of those members have stayed on the platform, even though Base has opened up. So what we've tried to create, and what we will continue with, is what's called a hybrid model between online training through Base Anywhere, which you can just do through your phone or your TV at any time, and then also offline training. And so that has many advantages. One is if you don't feel comfortable about coming into Base, you can train at home still.
But also, what about the mum who can't always make it here? Or someone working in the office and often they have to stay late? What we have now is a model where they can come to base when they can, but if they can't make it here, they still have options to train at home as well. So really, I think this is the future of fitness. It's combining the two things, online and offline. ก็แล้วธุรกิจจะไปทิศทางไหนต่ออย่างที่เราบอกว่ามัน60-70%คือมั่นใจแล้วว่าจะกลับมาใช้บริการแล้ว30%ที่เหลือเราจะทำยังไงก็คือตอนที่เราปิดโดนล็อกดาวน์ตอนแรกเขาประกาศว่าปิด2อาทิตย์ใช่ไหมคะคือเรามองว่า2อาทิตย์มันไม่อยู่แล้วมันต้องเกินไป3เดือน4เดือนอยู่แล้วเลยคิดว่าไม่ได้หรอกถ้าเราจะมัวแต่รอว่าเมื่อไหร่จะได้เปิดเพราะฉะนั้นเราเลยมูฟทุกอย่างให้กลายเป็นออนไลน์ซึ่งเราก็ไม่เคยทำมาก่อนเหมือนกันแต่เราทำสิ่งที่เรียกว่าเบสแอนค่ะซึ่งตอนแรกเราคิดว่าถ้ามีสมาชิกได้สัก100 คนก็โอเคละแต่ว่ากลายเป็นว่าเราพุ่งไปจน150ในเวลาที่แบบสั้นกว่าที่เราแผนไว้ตอนแรกก็คือเราจะมีทั้งไลฟ์เวิร์กเอาท์ก็คือมีโค้ชสอนดูสดๆแล้วก็ออกกำลังกายไปพร้อมกันกับรอโค้ชตัวนี้ค่ะผ่านซูมกับที่เหลือจะเป็นคลาสที่เหมือนเรียกว่าออนดีมานด์ก็คือลูกค้าสามารถเปิดเล่นตอนไหนก็ได้ว่างตอนนี้ก็เปิดที่ไหนก็ได้เหมือนกันก็คืออันนี้จะเป็นอยู่ใน Facebook กลุ่มอะค่ะแล้วก็คือเรามองว่าถ้าเกิดว่ามีออนไลน์แล้วอ่ะมันไม่ได้จะ replace หรือมันจะไม่ได้ทดแทนไม่ใช่ว่าคนแบบหลังจากนี้ก็คือไม่มาที่ไหนแล้วอยู่บ้านออกตลอดไปแต่เราคิดว่ามันจะกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าไฮบริดโมเดลก็คือคนออกทั้งในยิมในเวลาที่เขามาได้เขามาสะดวกกับคนออกแบบออนไลน์ที่บ้านในเวลาที่เขาไม่สามารถมายิมได้เรามองว่ามันจะกลายเป็นอย่างนี้ค่ะจะเป็นเทรนด์ใหม่ของฟิตเนสมากกว่าที่เล่นแต่ที่บ้านอย่างเดียว So in our industry, the fitness industry worldwide, a big question has been asked over the last 3 months, and that is, will people go back to the gym? Because maybe they realize that online digital fitness is so great, you don't need to go to the gym, it's cheaper, you can train at home. It's important as a company for us that we provide a service here, we provide an experience when you come to base that you cannot get online. You cannot get online. That's really important to us. So we do that through the environment that we have, even features such as the lighting, the design, the coach that really cares about giving you a great workout, the music, the technology, the connection that you have with each person when you come into the studio. You just can't get that on a Zoom workout. It's just not the same. So although it has a place, it's convenient if you cannot come into base or you cannot go to a gym, we believe that gym should create something so great that people still want to come in and still want to do it. For me, as a gym, if you've lost your customers to digital fitness, there was something wrong with your in-gym experience. So it's a question that many people in the industry are asking. This is the answer that I always give. As long as you're creating something special, as long as they have a great time and a great experience when they come in, you will do well, you will survive. ก็ยังคำถามต่อมาที่คนถามเยอะคือก็หลังล็อกดาวน์คนชินกับการออกกำลังกายที่บ้านแล้วมันก็เหมือนกันมันก็ได้เหมือนกันคนไม่กลับมายิมแล้วหรือเปล่ามีคนถามเยอะอย่างเงี้ยค่ะที่อย่างที่คุณแจ๊คเขามองก็คือเขามองว่าเราต้องให้ประสบการณ์ที่มันดีมากๆที่คนเข้ามาใช้บริการถึงขั้นเขารู้สึกว่ามันไม่เหมือนกันที่บ้านมันออกไม่เหมือนกันก็จริงแต่มันประสบการณ์มันไม่ดีไม่เท่าก็คือเขาเลยมองว่าถ้าเกิดคุณคิดว่าโมเดลธุรกิจของคุณสามารถถูกทดแทนด้วยแค่ประสบการณ์การออกกำลังกายออนไลน์มันต้องมีอะไรผิดแล้วแหละที่เราทำอยู่ในตัวฟิตเนสจริงๆว่ามันขาดอะไรไปหรือเปล่าทำไมลูกค้ารู้สึกว่าแค่ออกกำลังกายเองที่บ้านคนเดียวก็ทดแทนประสบการณ์ตรงนี้ได้ As a business, we go into a period now where we cut our costs, we focus on our core offerings, our core business. That being said, we still want to go into Asia's biggest fitness markets, primarily Singapore, also Hong Kong perhaps. So we still want to do that. We still believe we created something so good that we should take it to more people, put it in the hands of more people. But we're going to assess the situation, see what things are like internationally before we look at doing that in early 2021. ค่ะก็คือเรื่องการขยายสาขาคือเรามองว่าตลาดต่อไปคงเป็นตลาดที่อื่นที่ไม่ใช่ในประเทศไทยแล้วอาจจะเป็นสิงคโปร์หรือฮ่องกงก็ถึงตอนนี้แพลนอาจจะต้องหยุดไว้ก่อนเพราะว่าปัจจัยหลายๆอย่างแต่ว่าเราก็ยังมองอยู่ว่าเราจะขยายไปในต้นปี 2020 Yeah, so just to finish up, the fitness industry plays a very important part in our lives, not just physically, but also mentally as well, in terms of the community that you have, the connection that you have with other people. With COVID-19, I think everyone understands now that it's very important to be healthy, to be strong, to be fit. That will prepare us for fighting off viruses, fighting off illnesses. So we know we play a very important part of the industry. The industry has changed, it has shifted, but I believe it will be stronger than ever moving forwards. Ultimately being healthy and connected, we believe is very important, it's very crucial to
we're happy to still be here and still to be able to provide that service to clients.